Molweni bantase, ndistresswa ngulo msutu. Molweni, dumelang, in fact dumelang, ngoba ngoku ndizawuthetha isuthu, ndizawubuwa mntasekhaya, buwing buwing buwing, ndayeka uthetha, ndizawubuwa ngoku. Undixhela kubi lo msuthu, oko eboleka i-500 yam akayibhatali. Ndiyamfowunela ngoku ngalo mzuzu. Shi, ndiqhelo ngabesuthu ngoku. Shi. Dumelang, dumelang, Katlego, dumelang, dumela, dumela. Ubani? Ke nna, ke nna, o tla eh? Ke nna nonqenerha, ke nna nonqenerha, ke nna, eh? O tla bhatala nini imali yaka wena, eh? Wena o tla bhatala nini imali yaka? O tla patala nini mali yaka 500 yaka? Mna ke nna sebenza, ke nna ke sebenza hard, ke nna ke sebenza hard to earn ke tšhelete. Tla o patala nini wena ke tšhelete yaka? Ke tla my 500, ke tla o patala nini, eh? O tla o patala nini 500 yaka wena? Ke tla o fithisa, ke nna ke tla o fithisa. Ke tla o fithisa blue and white and green. Ke tla o fithisa, ke tla o fithisa backhand. Nna ke funa tšhelete yaka, nna ke funa tšhelete yaka, ke nna nonqenerha, ke funa ke tšhelete yaka. Was ke poverty la, ke poverty in my house, ke poverty, ke poverty, ke hungry, ke no food, awudlala, no food, no money. Ke nna o tla o supa, tla o supa buso wa Modimo, o tla o supa buso wa Modimo, ke tla o vithiza. Pay back my money.